Mae'n bwysig iawn dal ati i wneud gwaith cynnal a chadw yn eich cartref chi. Mae'n hawdd iawn i ni adael i bethau lithro, meddwl bod rhywfaint o ddŵr yn dod mewn yn ddim byd, ond cyn pen dim mae yna ddamprwydd trwy y tŷ. Mae yna drai rot hyd yn oed yn gallu dod mewn i'ch tŷ a difetha y lloriau i gyd. Mae'n bwysig i ni gofio fod dal ati, fod gwaith cynnal a chadw yn rhan bwysig o gadw adeilad yn le saff. Oedd ffrind i fi'n esbonio'n ddiweddar bod e wedi cael rhywfaint o drafferth yn ei dŷ, bod 'na rhyw grac bach oedd wedi bod yna ers sbel wedi tyfu i fod yn grac mwy, a'r peth nesa mi oedd yna ddamprwydd yn dod trwyddo. Mae'n debyg mi oedd y rhan yna o'r tŷ wedi bod yn llygad yr haul, yn llygad y gwynt, yn llygad yr holl law ers blynyddoedd. A mi oedd y diffyg cynnal a chadw wedi arwain i broblemau mawr ac yn y diwedd mi oedd rhaid ail wneud y wal yn llwyr. A mae'r stori yna'n dysgu ni fod cynnal a chadw yn bwysig er mwyn cadw pethau fel y dylen nhw fod. Un o'n hoff lyfrau i yn y Beibl ydy llyfr Nehemeia, a'r hanes cyffroes ynglyn â Nehemeia a'r bobl yn ail-godi muriau Jerusalem ac adnewyddu i ffydd. Ond yn wahanol i'r rhan fwyaf o storis da, stori sydd yn gorffen yn drist mewn ffordd ydy hanes Nehemeia, oherwydd bod ni'n cael clywed ar y diwedd bod y bobl wedi syrthio yn ôl yn eu ffydd, bod nhw wedi gadael i ddylanwadau negyddol ddod mewn a tynnu sylw nhw oddi wrth Dduw. Tybed ydyn ni'n gallu adnabod beth yw'r dylanwadau negyddol alle fod arno ni ac alle beri i ni faglu yn yn ffydd? Mae'r neges ar ddiwedd llyfr Nehemeia yn glir, sef yr angen i ddyfal barhau a cadw ffocws. A gobeithio bod hwnna'n ysbrydoliaeth i ni, dyfal barhau a cadw ffocws yng ngwaith yn eglwysi ni. Ac ym mywyd Nehemeia, i ni'n cael yr allwedd i weld sut, sef drwy gael bywyd, gweddi, siarad gyda Duw, drwy droi at air Duw a drwy fod mewn cymdeithas gyda pobl Dduw. Felly gobeithio yn bod ni gyd wedi dysgu gwersi o lyfr ac o fywyd Nehemeia, a bydd hwn yn ysbrydoliaeth i ni yn y gwaith o adfywio yn eglwysi ni. Tybed ydy'n amser i ni godi'r her ac ateb yr alwad fel y gwnaeth Nehemeia.